hal yang paling menyebalkan loh kalau lagi touring. Giginya suka lepas, suka loncat-loncat sendiri. Kalau nggak loncat, diopernya keras. Mau masuk gigi keras, ngoper gigi keras. Itu yang paling sebel. Itu karena ini loh, rodanya ini sudah macet. Roda yang di sini ini udah macet. Kadang-kadang ini sudah nggak berputar lagi, atau lebih rendah. Jadi si roda lebih rendah dari tangkai ini. Tangkai ini yang menggeser ini, makanya lepas. Saya cari akal. Ini saya tukar sama laker nih. Enak nih. Saya tukar sama laker. Enak diopernya dia, licin. Tapi nggak mau loncat. Nah, itu enaknya. Mantap. Digeser dikit aja dia dari tangkainya, dia loncat langsung. Nah, ini pray. 1, pray, 2, 3, 4. Dimana cari lakernya nih loh? Ini lakernya. Cari di tukang kaca loh. Nih. Buat laker selorokan etalase. Dibuka. Ini lakernya, licin ya. Laker ini. Kalau beli di tukang kaca 5.000 satu loh. Buka tangkainya, pasang di sini. Enak. Pray. 1, pray, 2, 3, 4. Pernya ini juga kalau yang dijual-jual yang murahan itu lembek loh. Pernya pun saya ganti loh. Ini per senapan angin nih loh. Per senapan angin Benyamin. Kalau beli di toko alat-alat bedil, alat senapan angin, 7.000 kalau nggak salah satunya. Dia kan panjang, pakai sepertiganya aja pakai, kuat dia. 1, pray, 2, 3, 4. Enak. Jadi kalau kita touring jauh, nggak capek. Apalagi lagi nanjak, pakai gigi 1, suka lepas mulu, paling sebel. Jadi ingatlah, ininya beli di tukang kaca 5.000 satu. Pernya beli di toko alat-alat senapan angin. Bilang aja per Benyamin gitu. Baja ini loh, kuat, nggak mau kendor ya. Jadi umpama di sini kurang
kurang gemuk pun nggak masalah lor, karena nih licin nih. Enak ngopernya. Modal 15.000 aja udah mantep ya. Coba aja.